Tele Greenland aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Pisiffik aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Pisiffiup timersorneq tapersersorpaa. Ilulissat timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput maanna nangipparput. Unammisuussallutik maanna piareersartut tassaapput Qaqortunik kiatillit I-69 hold 2-i, taartunik atisallit tassaapput Qaanaarmiut QSC, Qaanaaq Sportsklub. Uanilu unamminermi aqutsisuussapput Malakias Jakobsen aamma John Møller. Aajukua Qaanaarmiut arsartui normu 1 allanngortinnikuuai, tassa Nino Olsen ippassaq unamminermi siullermi annermat. Taamaattumik maanna normu 1-imi kiateqartillugu arsartippaat Peter Suersaq. Qaanaarmiut suli ajugaanikuunngillat, aamma uku unammisassaat suli ajugaanikuunngillat, tassa I-69 hold 2-i. Taakku ippassaq unamminermi sanilliullugu allannguuteqarsimarpasinngillat. Tassa apersulaarnikuuagut aqutsisuusut Qaanaarmiuni aamma I-69-imi. I-69-imi anniaateqartoqanngilaq, aamma Qaanaami annerusumik aamma anniaateqartoqarani ukunani isersimasuni Nino eqqaassanngikkaanni. Qillaq ippassaq orluarsilaarnikuuvoq aamma ulortuulaarnikuuvoq, taamaalluni ippigilaarpaagooq kisianni arsaqataassalluni. Makitsisoqarmat uani unamminermi aqutsisuusussat Frederik Sandgren aamma Malakias Jakobsen piareerput ungataatungaanni, aqutsisooqataassaaq John Møller. Unammisuusussat suaartarlutik imminnut qiimmassaqariarpata unamminerup aallartinnissaa pisinnaanngussaaq. Peter Suersaq ippassaq ungataatungaani aqutsisuusutut inissisimareerluni ullumikkut isersimaqqaartussatut inissinneqarpoq. Aamma nunaqqatigilersimasani ilinaasimanguatsiaramigit I-69-ermiut Peter alutoralugu ilassiartulaarpaat. Qaanaarmiut isersimaqqaartui tassaapput Aleqatsiaq Satoraana, Peter Suersaq, Qillaq Christiansen aamma Dennis Nielsen, kiisa målimiittoralugu Kalaaq Carlsen. I-69-ermiut isersimaqqaartui Kai Henningsen, Aqqaluaq Joel Hansen, Norsaq Kortsen. Norsaq isertitsillunilu. Sekundit 18-it ingerlariiginnartut isertitsivoq aajuna. Tassa eqqissiivilluni arsaq inissilaainnarlugu målmandip Kalaaq attoraluarpaa, taamaakkaluartorli arsaq iserluni. Qaanaarmiut periarfissarsiorput, Peter Suersaq. Qillaq aammalu isertingajalluinnarlugu. Ippassaq unamminerni marlunni Dennis Nielsen isertitseriallaqqissortaasoq taanna arlaliarluta takusarparput isimmitsilluni isertitseriaraangami amerlanertigut målitoqarlugit arsaq isimmittarpaa Kai Henningsenip siumut Norsaq Kortsenimut. Qaanaarmiut aallartipput ippassartuulli aamma sassasissumik assersuillutik. Aammalu tassalumi isertitsivoq Dennis Nielsen. Unammisut naligiitsilerlugit målmandimut asseriaruminaatsumik. Aajuna arriitsinera takuarput arsap ingerlaarnera Kai Henningsenilli una nakkukkamiuk. Minutsit marluk ingerlariinnartut målit marluk. Uku unammisut tamarmik ataaseraarlutik. Qaanaarmiut. Tunniuteriarneqartoq takkuttunnaatsiarlugu Aleqatsiap Qillaq Christiansen tuneriaramiuk toqarpallaarnagu. Juul Hansen, arsamik maannakkut siumorigaluarpoq. Iluatsippallaarnaguli Qillaq Christiansen. Aleqatsiamut, Aleqatsiaq Satoraana periarfissarsiorpoq. Qillaq Christiansenimut tunniullugu. Qaanaarmiut marloraarlutik maanna siuarput. Unammineq piffissaq unitsittaqattaanngikkaluartoq minutsit marluk sekundillu 50 ingerlariinnartut pingasunik isertitsisoqareerpoq. Immaqa assorsuineq apeqquserneqarsinnaavoq tassani. Suu. Una aamma sekundit 18-it ingerlariinnartut I-69-ermiut isertitsinerat Qaanaarmiut piareersimavallaanngitsoorlutik unammineq aallartikkamikku taama pisoqarnissaa immaqa ilimaginngeruttorlugu. Juul Hansen siumoriniaraluartoq Peter Suersap akimmisikkaa maannakkut Qillaq Christiansenip Dennis Nielsenimut qiniutigaluni arsaq ingerlasoq periaraluarami iluatsinngitsoortitsiaramiuk Qillaq Christiansen. Petermut. Dennis Nielsen isertitseriaraluarpoq, målit uniungaatsiarlugit. Ui. Siumoorneqartoq periarfissarsingajalluinnaqqissaarput Hans Otto Jørgensen. I-69-ermiut frisparkertussanngorput uani unamminermi siulleq. Aajuna arriitsinera takussavarput qanorpiaq pisoqarnersoq. Paarinerani. Aap, assersornera unioqqutitsinertut dommeriusup Frederik Sandgreenip nalilerpaa. Aleqatsiaq Satoraanap maannakkut Dennis Nielsenimut tunniutereeraa. Tunniunneqarpoq maannakkut Qasunnguaq Qujaukitsimut nummer 8-mik kiatilik. Isersimatinneqarpoq. Soorluuna unammineq måleqattaarfiulaarniarunartoq. Suu. Sinaatungaaninngaanniit QSC arsaq maannakkut aallartitsivoq. Dennis Nielsen. Tassa. Aleqatsiaq Satoraana kunnattuutsiarpoq. Maluerpiannginnakku sorleq isigak isimmitsissutigineruserneraa. Juul Hansen. Siumorivoq. Tunniuteriarneqartoq iluatsinneqanngimmat maannakkut I-69-ip arsaaffiup sinaatungaaninngaanniit arsaq aallarteqqaarlugu Juul Hansen siumorivoq. Ui, aammalumi isertitsuuvoq. Isertippaa. Juul Hansen isertitsisuuvoq, målmandip Kalaaq attoraluaraa. Suu, tassuuni Hans Otto Jørgensenip målmandip saannguani nikorfalluni målmandip periarfissarsiorniarnera akornusersoramiuk taamaalilluni ungasianinngaanniit Juul Hansenip isertitsinera aqqutissiuusseqataaffigivaa, taamaalillutik tamarmik marloraarput minutsit arfinillit sinnilaarlugit ingerlareersut. Atsaajartarfiup tungaanut arsaq assakaalluinnarpoq nakkarmat. Aaneqarnerani nalunaaqutaq unitsillatsiarneqarallarpoq, nakkutilliisut maluginngitsuutsiarpaat. Nalunaaquttap unitsikkallarneqarnissaa kissaatigineqartoq. Team timeout, QSC piumasarivaa. Taakku arsaq tigoqqeriarpassuk. Unammineq unitsillatsiarlugu. Qanoqatigiittoqarumaartoq. Ilimagisinnaarput. I-69. Juul Hansen. Qaanaarmiut aamma sakallugu soorlu. Taanna frisparkimik. Frisparkimik. Soo. Soo. Tassa naammagittaalliorratilaaraluarpoq kisianni. Soo. Taanna tunuani. Dommeri nangaasoorami uani aatsaaginnaq taama pisoqarnerani. Uani arriillisinnaaneq. Aap. Takusinnaavarput tunuaniit sakakkamiuk. Tassa tamakkua aamma mianersorfissaagakkit sillimaffiginagu qanoq pisoqalernera taamatut sakatsinneq allaat ajoqusernermik kinguneqarsinnaagami. Minutsi ataaseq oqaloqatigilaarnissamut maannakkut periarfissiisoqarpoq. Qaanaarmiut taama pisoqarnissaanik kissaateqareersut. Noah illit eqqoriaakannersinnaanerput kikkut ilimaginerusinnaallugit. Uani ilimanarsinnaalluarpoq. Qaanaarmiut pointinnattaartik siulleq. Uani KNI Cupeqarnerani pissarsiarisinnaassagaat. I-69-ermiut ippassaq unamminerat marluk aqqusaareerlugit arsaattutut isumalluutaasut taakkuinnapajaartillugit unammineq tamakkerlugu taama arpaqattaartigalutik arsarsinnaanissaat taanna nalorninalaarpoq. Suu. Uku Qaanaarmiut inuusuttuaraqasaartaqaramik inuusoqalutik aamma taamaalillutik unammineq tamakkerlugu nukissaqarluarsinnaassagunik pointinnannissaminnut periarfissaqarput. Kai Henningsenip siumut tunniussaa Salik Iversenimut. Oj. Joel Hansenip isertitani aappigalluinnaqqissaarpaa. Aamma målimiittuusumik paarlaapput. Maanna Qaanaarmiuni Erik Qangaaq målimiittuutinneqarpoq, aatsaaginnaq Kalaaq Carlsen akunnattoorsoq naluara arlaannik ippigisaqalaarsimanersoq takanna kamini peerlugu paarlaasarfiup nalaani isikkani passuppaa. Arsaq arsaaffiusup tungaanut animmat. QSC arsamik aallartissanngortinneqarpoq, tunniussinerli toraarsineruallaanngimmat. Qaanaarmiut arsaq maannakkut ingerlateqqippaat. Henrik Nielsen isertitseriaraluarpoq. Oo. Salik Iversen. Soorluuna. Mianersoqqussummik nittaavigineqartussaassaaq. Sunarpiaq siunertarinerpaa. Suu, taamatut. Aamma eqqarsarpianngitsoorluni aamma inuttaa illaannarpoq sooq taamaasiornerluni immaqa tupigilaarlugu allaat. Suu. Aamma dommerip taamatut naliliinera mianersoqqussummik nittaaviginninnertalik akuerpasippaa. Qillaq Christiansen. Dennis Nielsen. Målimiittuunnguani Rasmus Christiansen. Isertitseriarnissaminut periarfissarsigalluinnaqqissaarpoq Kai Henningsenip siumut. Tunniuteriaraa. Puju Søholmip iluatsinngikkaa maannakkut aamma Qaanaarmiut tunniuteriartik iluatsinngilaat. Iligiit paarlagiaallutik Qaanaarmiut I-69-ermiullu arsaq sivisunngitsumik ingerlattaqattaarlugu imminnut arsaaqattaaterujoorput. Minutsit qulingiluat ingerlareerput muminnissaq sioqqullugu. Qillaq Christiansen. Kusanavissumik aamma isertippaat. Tamatumuuna isertitsisoralugu Rasmus Christiansen. Soorluuna siulleq iserpasikkaluartoq. Aajuna, arriillisinnaat takussavarput. Aa, naamik. Tassa nummer 4-mik kiatilik Rasmus Christiansen isertitsisuuvoq. Taamaalillutillu QSC maanna pingasoraarput, I-69-ermiut marloraaqqasut. Angua Peter Suersaq. Dennis Nielsenip Rasmus Christiansenimut tunniuteriaraa iluatsinngitsoq. Maannakkut Qaanaarmiut. Arsaq ingerlappaa Dennis Nielsen. Kai Henningsen toraanginnavillugu. Puju Søholm. Tassa I-69 hold to-mi aamma utoqqasaartaqarisaarput. Immaqa taavalu inuusuttunik akullugit. Taamaattumik qasujaassutsikkut unamminartinniarunarpaat una unammineq. Eqqaariikkattut unamminerit marluk ingerlareertut. Peter Suersaq arsamik ingerlatserujoorpoq, ajunngivissumik assersuisut akornanni arsaq ingerlatereerlugu isertitsilaarnissamut periarfissiissutaasumik aajuna arriillisinnerani takuarput. Imminut kaajallalaannguaramiliuna. Qillaq Christiansen. Petermut. Dennis Nielsen isertitseraluarpoq, assersuisut eqqorsinnarlugit tanimmat sinaatungaaninngaanniit. QSC arsamik aallartitsivoq, aamma ajunngivissumik iserteriaraluarpaa Rasmus Christiansenip. Ataqatsiaq Satoraanap Dennis Nielsenimut maannakkut tunniuppaa. Rasmus Christiansen. Aatsaat Minutsit 11 sekundillu 30 ingerlareerput muminnissaq sioqqullugu arsaannermi. Qillaq Christiansen sinaanukanneq tunniuteriaraluarpaa. Norsaq saarneqarluni. Dennis Nielsen. Ippassaq målit toraaqattaartorujussuullugit isimmitsisaqattaartut ullumikkut. Toraarsissutigisagaa nikilaarsimagunarami. Suu. Qillaq Christiansen, Kai Henningsenip asserpaa. Sinaatungaaninngaanniit I-69-ermiut maannakkut arsamik aallartitsipput. Minutsit 12 ingerlareerput muminnissaq sioqqullugu arsaannermi. Arsartoq sorleq attoqqallannerpaa. Sinaatungaaninngaanniit I-69-ermiut arsamik aallartitsissapput. Kai Henning, naamik. Juul Hansen. Juul Hansen. Qaanaarmiut sinaatigut. Nummer 11-mik kiatilik. Ajunngilaq. Oj. Ulluinnartumik Henrik Nielsen isertitseriaraluarpoq, målit napasuat eqquinnarlugu. Kusanavittumik aamma Norsaq qaangeeriaraluarpoq arsaq. Aajuna isertitseriaraluarneq aatsaaginnaq iluatsinngilluinnaqqissaartoq, Kai Henningsenip arsaq assamminik attoqqillakkunarami taamaalilluni iseriartuleraluarnera akornuserlugu. Qillaq Christiansen aamma tunniuteriakkani iluatsinnagu. Tassa futsali silamilu arsamik uku arsat. Ui. Qillaq Christiansen isertitsingajalluinnaqqissaarpoq. Norsaq. Illuatungaanillu Norsaq Poulsen isertitseriarnissamut periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq. Henrik Nielsenip asserlualaavippaa. Aajuna arriillisinnerani takuarput, orlusikkaluarpaa kisiannili arsaq eqqormagu taanna frisparkiusinnaanani. Tassa uku arsat allaanerupput futsalimi atorneqartartut tamminnikinnerullutik uku silami aamma isertillugu Norsaq Kortsen isertitami aappassaat. Taamaasillutik unammisut tamarmik pingasoraarlutik naligiipput. Minutsit 14 ingerlareersut muminnissaq sioqqullugu arsaannermi. Suu. Ukua arsat futsalimi futsalertartut unammisartut, qaffasissumi unammisartut takusarpagut aamma arsaq normiinnarlugu måleriakulasarpoq aamma taanna nalinginnaasuuvoq. Una silami Silami arsaq normillugu aqukkuminaannerulluni tammilluinnerunerani. Taamaattumik uku aatsaannguaq kusanavissumik Qaanaarmiut normu 11-mi kiatilik Henrik Nielsen kusanavissumik normillugu iserteriaraluarpaa. Teqeqquaninngaanniit Aleqatsiaq Satoraana maannakkut arsamik aallartitsisoq Qillaq Christiansenip qeqqanuugaa Asiajuk Jeremiassenip. Iluatsinngilaq minutsit tallimat inuulaarlugit muminnissamut kiserngoruttut. Minutsi ataaseq oqaloqatigiilaarnissamik I-69-ermiut piumasaqarput. Soorluuna una unammineq naligiiffigingaatsiarniartoq. Ippassaq unamminermi målit sisamat angullugit QSC I-69 etsimut siuaqqasaraluareerluni nukippassuit atorsimaagamikkit soorluuna ullumikkut periutsimikkut arriinnerumaartumik pissuseqarlutik aallartittut. Suu. Tassa apeqqutaaginnarunarpoq Norsakkut qanoq friskiutigissanersut una unammineq naallugu atasinnaassanersut, qasuersaartinneqallattaassanersut. Unammineq naammassinera tassa taanna pingaaruteqarnerpaalersinnaasarami ippassaq I-69 hold etsit aamma takutippaa taanna. Qaanaarmiunut kinguaqqallutik målit marluk. Taamatut målit pingasunik ajugaariasaarnerat minutsit kingulliit. Taanna imaassinnaasut aamma uani takoqqissinnaassagipput Qaanaarmiut tungaanniit. Peter Suersaq arsamik ingerlatsivoq. Aamma timini atorlugu arsamik illersuillaqqippoq. Tunniuteriagartoq aarsivallaanngimmat taamaalillutik una tunioraanniarigaluartik iluatsinngilaat sinatungaaninngaanniillu maannakkut I-69-ermiut aallartitsissapput minutsit sisamat sekundillu 15 amigaataasut. Norsaq Kortsen isertitsivoq. Uani unamminermi pingajussaa isertitsilluni aajuna Joel Hansenip ungasianut tunniussaa. Norsap inissillualaavillugu niaqormippaa. Kusanavissumik Joel Hansenip tunniuppaa. Taamaalilluni Norsaq ajornanngitsunnguamik iserteriaannanngorlugu. Aajuna isertitsereersoq periarfissaq naligeeqqilerput. Aleqatsiaq Satoraana isertitsimmat. Tamarmik sisamaraarput. Aajuna. Kai Henningsenip niui akulloqqullugit. Nassunik akulloqqussinerit ullumikkut qassissarigaluarnerpaat. I-69-ikkut. Tamarmik sassasingaatsiartarput assersuisarnerat, taamaattumik sivisunik ajorput tamarmik paarigaat. Arsamik paarsinissaq aamma pingaaruteqartarnermi kampip siuliini aamma takuarput. N-48-kkut assersuutigalugu hold et taanna pikkoriffigivaat. Aammalu utoqqasaat. Taakkualu paarsilluarsinnaagaangamik måli taama sukkatigisumik isaapallanneq ajorput. Arsaq unitsivinnagu aallartinneqarmat taamaalillutik Qaanaarmiut arsamik aallartitussanngortinneqarput. Dennis Nielsen isertitseriaraluarpoq målit uniungaatsiarlugit. Juul Hansen. Siumoorpoq taamaalilluni målit saatungaannut nalerninarsinnaasunik tunniussillattaanera Juul Hansenip periarfissiinermik kinguneqallattaavoq. Aamma ungasiani Taamatut tunniussat. Aajuna Norsaq Poulsen periarfissarseqqikkaluarpoq. Isumatungerpiaaninngaanniit isertitseriarnissamut periarfissarsioraluarpoq. Asiajuk Jeremiassen. Juul Hansen maannakkut periarfissarsiorpoq. Dennis Nielsenip una iluatsippianngikkaa, minutsit ataaseq sekundillu qulit amigaataasut muminnissamut maannakkut I-69-ermiut tunioraannartik iluatsinngilaat. Siumungaatsiaq tunniuteriarneqartoq. I-69-ermiut. Juul Hansen ippassaq takusatsitut naggataani qasungaatsiarpoq massakkullu kisiat unamminerit immikkoortut siulleq isersimaannaavilluni. Sekundit 40 amigaataapput muminnissamut. Hans Otto Jørgensen isertitseriarpoq. Iluatsinngilluinnaqqissaarlugulumi. Tassa taanna taani eqqaatsiagaa normiisarneq futsalimi takussaasarami Hans Otto taamaalilluni iluatsinngilluinnaqqissaarpaa. Sekundit 20 amigaataasut. Henrik Nielsen ungasianiit isertitseriaraluarpoq. Sekundit tallimat iluanni angumerisinnaassanerpaat. Tassalu muminnersarsioqqullugu piffissaliunneqartoq taamaasilluni naavoq tamarmik sisamaraarput. Sekundit 18 ingerlareeginnartut uani unamminermi isertitar siulleq Norsaq Kortsenimit isertinneqarpoq. Tamatumalu kingorna målit tulleriiaaginnaat minutsit tulliuttut ingerlaneranni isaapput. Maannalu mumilivinnermi I-69 siuaqqatsialeraluartoq. Qaanaarmiut ataaseqaaqqimmata maanna tamarmik sisamaraaqqallutik mumipput, mumereerpata malinnaanerput nangissavarput. Tele Greenland aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Pisiffik aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Pisiffiup timersorneq tapersersorpaa.